maa zendilla, zi endilla, baf zendilla, fua endilla, mani baf sa, fut sa, maa sa, zi sa. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán mosola zanibálla sar, tair mosolar hulasa óiye de, maincé biya dala gore, bou zi lama ane, toi maincé añárar decór mazé ekkán córo asé de ki, zi sa, maa sa, fut sa, baf sa, yani maiyafua biyalla buli ektiyar goitté hodin curut, asbab maincé sa. Tóile ehón báiye buzíbolla saádde, hon cissán beci biya cádir mazé hon cissán mikká kéyal goille beci afzol. Maincé urufor mazé saádde endilla, hoóde hotá endilla ne, náki córiyotor mazé ar dhékka? Añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyer sualor juab. E masala yiánor mazé sóhi hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, تنكح المرأة بأربع، ولمالها، ولجمالها، ولحسبها، ولدينها، فاظفر بذات الدين. Córiyotor mazé maiyafua ektiyar goríbolla añárar musolmani somazor mazé, imani somazor mazé, yani wadeh foriskar. Ekzon arekzone biya dala goríbolla, zerfua aníbolla, saáde ki, íba cúndor candor ne, maiyafua íba, yani mal sompotti asé ne borot, tar baade hono hasab nasab thík asé ne, khandani ne, tar baade din hondilla asé, e sairgán cizore maincé sa. تنكح المرأة بأربع، ولمالها، ولجمالها، ولحسبها، ولدينها. Hasabiha de khandan etebare. Din hoóde dinor etebare, leháfora hoddúr goijjé, Kuran Córif fori zane ne, saf goríyore, hoddúr fonná tonná foijjé, ei yián. Tóile mutamuti hotá óilde, añárar urufor mazé, yani mumin musolmanor urufor mazé, somazor mazé, maiyafuain biya, yani saito gile, íbare bou lamaito saile, bou banaito saile, sairgán ciz maincé nozor gore, kéyal gore. Ekkán óilde ki, íbar mal sompotti hoddúr asé, íbar cúndor candor hoddúr, íbar din etebare hoddúr, hasab nasabor etebare hoddúr. Sairgán ciz. فاظفر بذات الدين. Tayyib. Ehón añár báiye buzíbolla saádde, añárar decór mazé hodún córo asé de, hoóde zi sa, maa sa. Maa sa, zi sa. Baf sa, fut sa. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Yián galat, yani mochúr añárar somazor mazé, yián óilde ki rewaj, yani uruf eriya. Kintu yián córiyot loi hono taalluk no raké. Endilla maa hóraf, zerfua ki gom ói no fare né? Yián hono dhoóñr mosala no. Zerfua, yani, zerfua hóraf, maa gom, en óit fare. Hámaha hono maa bafor ikká saiyóre hono zerfua biya gorán, yián córiyote hono bandá no de. Kintu maiyafua ziba tuñí biya goriba, eniba, ar tuáñr báiyor lok, tuáñr lok, maiyafua íbattún sairgán ciz asé ki nái, yián urufe somaze tuwa. Cúndor candor ne, íba fonná tonná hoddúr foijjé, tar baade íba dindar ne, toi íbar, yani, khandanor etebare, íbar hasab nasabor etebare, ín sa maincé. Lehada fukahaye keram ókkole hoódde ki, sairó sifot zodi maiyafuattú no tákileyo, ekkán diyan sifot zodi fa za de óile kefaya, ekkán óilde ki dinor etebare. Yián óilde ki sobse better, sobse afzol, dinor etebare, dindar zodi ói de óile maiyafua, cúndor candor no óileyo, tar baade asé mal sompotti no táileyo, tuáñra bou íbare ektiyar gorór mazé hono hárec nái. Ulama ókkole hoódde. Aham jinis óilde ki, ér bútore din. Dindar ówa foribó. Yián óilde aham jinis. Mane sairgán corot zin hoiyé ya, Sairgán sifat ziín hoiyé ér bútore ahám óilde ki din. Te aksoriyot maincé cúndor ó saáwa. Hala tala maiyafua uggúa ainné, fua Allah, fua cúndor. Ene ítara ítara kuittá gorí diye, gaza hoijja baze baze táke. Etolla kufu ziyán asé yían beci zoruri, akdon ekar maze. Kufu, kufu. Buijjó né hotá? Kiyólla, zamai loi, fua loiyóre, borabor óiye en ówa foribó. Noóile ek gaza hoijja óibo barbar, gór banga bangi ói zaibói. Etolla añáttun, yani, bou aníbar agottún beci sinor maze dourdúp gorón, soón, mehénnot gorón beca beci zoruri. Tóile mutamuti onor kúlasa juab óilde, maiyafua zodi dindar óiye de óile, sairgán sifat ziín hoiyé ér bútore hoekkán sifat no táile hono háraj nai. Ekkán sifat óilde ki main, yían óilde dindar. Maiyafua zodi dindar óiye de óile hono háraj nai. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.